Bíon ar báisteach gona tain nach chu. Ha báisteach an bheit maithe díobh maith ach gása bheit mí misal díobh go chusa chána nach inhéin. Agus bha cuinim calla me runrig echin agus bha tennach animal an scíomh áran an le gálik as a dói úr. Agus a cuinim thuirsta dúm díobh go scúd scíomh na scúd scíomh go brach. Agus ook sin misneach fórach an bheit eolas fórach go méid agus bheit misfórach go méid mar a bheit a scíomh agus tágan na hálan gálik go bhacha go. Agus nóir sem bheit léit Julie Fowles háisiigh sinnach chud tarsta na seanáran agus Linda MacLeod bheit héin dénach sinnach. Agus bheit mis géirí gáil as a dói contemporary ach go féin dói na seanachlan a chhlach agus na scíalach gan. Agus cúteach am eolach nach rá as a chána nach in harsin an na dói bín is réit cocín i dú agus rúta mar sin so mis géirí sin harsasteach gan chána nach a dod agus suas gan na níide sin. Giú mar léhastú léit dalrú chorún a bheit sinna bín i de chocag I chiad chocag agus mar chaite stoid as in neachtaí le bheit na seam báirsteach ag na híorlan. Bheit sinna scíomh man deoin agus úir dat duile bhain, so bheit mis géirí scíomh mé an na rúta mar tachar sa dúgain léit Syria as Iraq na rúta mar sinnach. Siúg. Ach cúteach céint a deis iad an áceach tain agus na sean dúine chuoineach a sean dáran a scríbú san bí beá. Bhil bheit dáran mar sinnach a háhéin is rámsach i ma dheoin. Ach rúta bhain ma dheoin cos fecinn dóid bethe gathrachuig. Agus am gaithcinn I dúthe gathraach go mór a dún sin steach a nílan hat a cenach tehan agus hat a tinám agus ha géil a sin steach ucin agus get a háat na nílanich chaníile na nílanich chaníile vantainna sach go dtí sé chánan a chaite hóca agus chaníil a lócha sin achcha agus chaníil slía achcha isteach an dóolchas acin ach rúta lébas at mar a bheit sinne chair chus ucin adi spíal fatta dúil agus bheit sin ar coine agus a céit mar a chaine géil an ól hadis thucat lá chula jaachtaí bheit sinnach díisiat at galéatat agus roinna dói ile agus ha sinnach a sinna daisiúcin I ddíist. Agus he féimeil go sin háas dam heiceil aram nach bí an na fichad blion eile. Ha mi feici dúine fallaf agus leis a chola dúine galás há cáil tí fichad blion an a cár de jacht I scíalach agus dói. Cyú, há héin bhí sé grá féaching dhís o lúach a hámsa a chánain a bhrásnach ag barca bí tro scríomh gárain. Agus han háran, hanna méach a scíomh gáran, ha mé an go síos, ha mé an go de loine go hain, ha down, is bí a down. Ach cúideach anna dói hat a dó na dóine as a chánan, hat a feichcin déana fadaichcin a hacat, agus a coine bháran roid sin culan an rán nag bí peá. Bha sin nach a céit mar a chanig mise seo chaim me hócail agus chaim meacail nag úsáice. Bha culan an rán nó rud fai dácail an a scéith. Agus sin na vantainna siachta í sé gása nó chaim me hócail. Ha sin nór gíise agus bha mé bíine calaméan mar corcadil ach sin go dit dénnig prínis agus í sé scíalach I go héin. Rútan nach roisacha tíð ach na bheith íise go fech op beágat agus sé chánan héin a thug a bheáta so sin isteachan. Na bhí an na beolach ha bhí an nóirtan. Sin a stóri acat, stóri go má cuachach a hán ach ag nún am chaníú na dúnar. Ba clán eile colachtú tain
ga Hanneke goeie an seo. agus ba Tomslás hanna geisina seo agus ferh me goméol thu se Paul McCallum. Agus céit mar bheits hanna geisin dáblíon mas dennig mis seo. A chuút á anasach bha páistin ile fácan na níl an páistin Catholicach dá sios go Glasgow. Agus díomh me ganach de bharthaid út héitú Glasgow. Sékel mhór agus go go an híos sin rachatú. Ach ásta sékel mhór bhans ciúnt bhat ará an sin hánig mé. Ach bheitcin léit Paul agus sinnach mar a dúsaí a cháan agus na háran bhí séin agus duine chu gasta agus a chuinnig mí stíomh. Agus sé bheitcin mar a dúsaí a héin a cháan agus mar a héin chu leip an áirinach agus a dúlchas a hacinn. Hannisam var sin gan na cholet páiste hiike seo. Hannim sem gewillig of forste. Glas var mei forsten nach Harapontinus kokiatak om de me waarheid. A rukug mei. Hat er niet makar. Agus ma sem me hiet gein vi seo. Var mei forsten nach an dag var me séplen roosje so. Ach vi ni gani feinjak en waarheid. Var me fichen ik ook an nie de patje gurung burung te gal an na kist. Agus einnig in kan nie, dus kun dat da kom an kist te be. So har me keer a cholle was sin nach user. Ach war galig be prisel. Agus a haas prisel. Agus no wes me keestach Pauls bet in bin en na hun hene bin op prisel se war agus haas op prisel. Agus me ganniges me dis. San na galig vine sin. Agus sin dá bhálach a hanig a súl ile. Agus neist ceantas a súl a seo sé gála go hiad chána na hacinn.